Hello everyone, happy Sunday. Maria Banga here. Maria Banga, your what? Your lawyer and psychotherapist, and specializing in mental health and relational wellness. Your motivational speaker, inspirational author, and more. Okay, na for there my grammar end. So Maria Banga, ma unfold my hand. Maria Banga, your lawyer, psychotherapist, I dey specialize for mental health and relational wellness, and I be motivational speaker. I dey write books dem and all of that. Today na Sunday. Usually on Sundays, I just share my reflection, especially on something wey e wan be like spiritual or church related or stuff like that. So this particular matter dey so, some people dem go talk say na table I dey shake. I no get me time now. When I wan shake any table, I shake am. When I wan talk anything oh, I talk. When I wan do anything oh, I do am. That is, I ask, I look up so, I look inside my heart. I think am, and then pam pam. Especially when e concern small pikin. Na my ministry that wey God don give me so. That love and healing so, na for everybody, but especially for small pikin. Because small pikin, na dem go turn our parents dem, na dem hold this generation. In short, the way wey outside don spoil, no, we dey now so we dey remain count na on that small pikin dem. So if some person spoil me some small pikin, no be that person don just spoil the next generation? Because we dey complain say, oh, our leaders dem, our leaders dem, our leaders dem. Okay, if those same leaders, dem no dey only mess up the economy, mess up our own minds dem, dem dey mess up small pikin dem. We wan do how? We go shidon quiet? We go only pray? No, me, I go talk. That's it. If I come know this pastor yi name, or I know the full name for that church, oh, I go go pay for television just for talk am for television. I go pay for radio just for talk am. I know how much e dey cost for pay, no? I go pay. Because, I mean, if I dey talk now about some pikin wey some person rape am, different person, all people dem go don craze. All man go don vex. Bang, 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 bang. This one na pastor, man of God. Some certain some one dem go even come my inbox say, no begin dey just talk so ya. Leave, you know. I be don talk this thing for Facebook. Say people dem no come again for my inbox, come talk to me about church or man of God or all of those kind things dem. I no get none of dem so confirm. Show me your heart. No tell me that, no tell me title, nothing. I want na your fashion. Leave me other thing. Yes, we have all sinned. Then stop for stand for pulpit, dey talk for people dem, because me, I no. Stop. But we dey make for society like say, no, no man no wan talk that kind thing. Any man go talk say, oh, na true oh. Some few boy wan say, no, bring am, call the name, oh, stone am. Go up, come down. Na there e go end. I say make even church sef talk about am, e get to don be super scandal. Then dem go talk about am. Wuna remember time wey Catholic Church scandal come blow? How many millions of children dem the world over, dem be don abuse am, make some one dem carry belle move am. Oh. How many thousands of vulnerable women and men the world over, dem be don abuse am? Dem suppose to? No. No be dem say you dey take vow of wetin? Celibacy, poverty, and whether na chastity, and you know, some vows dem wey dem dey take am. Dem dey follow am? No. I dey talk thing wey me I know. I dey talk thing wey me so I know. Say dem no dey follow those vows dem at all. So when dem dey use to shidon amongst themselves, dem dey brag about how many pikin dem dem get am with how many different women dem, or woman dem go dey talk how many father dem don follow, or how many pastor, how many this, which pastor, sotey you fight with the woman. I don just see the thing today. I remember time wey I be small. I be know some woman, very close family woman. Some day some scandal come comot say e go fight with some other woman for Muea Market for sika their pastor. That time I be small, dem be dey call that church say wetin? That time we be small so for Buea. That church dem no be don plenty that time, but this church, e dey for that road for Bonduma when you dey go up so. Oh my goodness, an apostolic church oh. Got some small church for some corner so for right hand side. Yes, apostolic church, something like that. Say e go fight with the with another woman, no be na even pastor yi woman o, madam pastor, e fight with some other woman for seka pastor for market. Na me I wan tell wuna wetin. Facebook, YouTube, the scandal dem plenty. That one na big people. I fit talk say, ah, big man, na you know wetin you dey go put your hand for inside. If you be big girl, you see man of God, even if e tell you all kind of sweet talk, tell you how e go pray for you, special, special, special anointing, but you know say e be married, you still go with am, na you sabi. Not to talk of if the woman be na your friend, that one na complete abomination, betrayal, all kind thing. Blame the man, blame the girl. Then you even go fight sef another woman or go dey question another woman for outside again for seka that married man. Yeah. I go blame, in short, I no go even blame, say I go just talk say, oh, wuna na dirty, wuna carry am comot for my corner. But when na small pikin, we go even shidon quiet? I watch something for YouTube for some church for America wey the man yi woman be even know. Sotey then the man yi woman be dey encourage that small pikin say, my man dey so, e dey overwork. But e like am na when na small young girl like wuna so, wuna dey massage yi. Because when wuna dey massage yi so, yi spirit dey flow pass if. Man, wetin we dey remain do for outside so? Then na so people dem go dey flog am, dem dey flog am, dem dey flog am for take am hear wetin? My own end for inside house. That's if no be na, I no know. I like for wan talk something. I don get some person, because I be psychotherapist now. I don get some client come shidon for my front, tell me yi own story. No be na only the one wey I read am. When I don meet some person so, this thing dey over hurt me, because I dey see in front of me somebody wey e dey really struggle for come out of something wey e no be even put himself inside. And I dey talk about this small pikin, I dey call yi say Mabel. E dey 20 years today. E be happen for yi time wey e be be 13 years. Yi parents dem be divorce time wey e be be like some 12 years so. Dem be wan divorce. E say one of the thing wey dem be dey use to argue about, dem be dey stay for Buea, na say, oh, dem be wan marry, dem be be na Catholic people. People dem like for this thing say, I no fit marry different church. So if all we will be Catholic, fine. Then dem marry wey dem be Catholic people, then wahala start. So the woman, somehow, somehow, e end up inside some new church. Whether dem dey call that church say wetin, I don just talk say, oh, na abundant which thing, which thing. I no care me about the name now so. Seriously, if I be get na that pastor name, na that one go sweet me, no be na name for the church. Because if e don comot the church sef by now. So as the woman comot, the woman be dey go that church, and I don join one of that kind church dem, I know how the thing dey operate. If you make am, all your days na for church. Even if you dey work, as soon as you comot work, you dey just land so you dey enter church. Before you wan go church work sef for morning o, you dey pass for church. Afternoon o, if you get break sef, church dey corner your house o, you dey come for church. Especially if you dey like some of we so, like me so, very passionate, active kind person. You know, oh, you just feel say na service, no, do to God. That's the brainwashing o, e bad. And that time you no dey think am. If you no even strong like me so, the man strong head kind way so, you no go think am quick quick. Before you wan think am, years dem don pass, then you start dey wonder say, wetin I don remain turn so? Oh, your promise is in heaven, your crown is in heaven. Tithe, money, this, that, that. The thing dey just go so, you no even get time again sef for think clearly about life. No, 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 no. Na your focus that. In short, for you, you are doing the best thing possible. Any other man wey dey do different thing, na the man yi problem. So na so the woman come. Wuna just put am go. Eh? Just put it and go. Thank you, ma. You're welcome. I'll send you wetin for you. Oh, yeah, go. Bye. Na so the woman come comot as yi massa drive yi for marry house now. E take that pikin go. Dem be dey three pikin dem. The pikin na the first pikin. I no know why e leave the other two pikin dem. Or e be dey feel say if e take that one, that one fit at least help yi make e dey sell for market, because e be dey sell for market. That other two small one dem, e go hard for yi for take care of that two small one dem. So e leave dem for their papa. E take that first one wey be 12 years old, take am go. As e take that pikin go, e come see am say e go pass yi even for look other one. Because for take pikin, wey pikin dey go school, wey at least the man be fit even pay fees, the man be dey give money, even if na how, I no know me how their married life be dey, but for take pikin go, even me time I comot married house, I be wan take my pikin go, but I calculate the matter, see am say I no go fit, I leave am me. But as e don take the pikin go, if e go pass, e no go send am back for the papa. E go just find a way, especially when daddy pastor don be wey you fit go now tell daddy pastor your problem, daddy pastor fit give you solution. So daddy pastor tell yi say, "Ah, bring the pikin o, no be na our pikin, we go take care of the pikin." The woman say, "Well, daddy, for sure?" E say, "Yes, for sure. Ah, we say we get three small pikin dem, we dey even find person wey fit help we once in a while for just stay with the pikin dem for evening when we dey out with the ministry or na minister or na whatsoever." "Yeah, no be so, mami pastor?" "Yes, no problem, sister, bring the pikin now, na our pikin. No be that pikin don dey come for here, we don dey see the pikin. Na our pikin. Ah, wetin we fit do with the pikin o? No be we go just look am like our own 13-year-old pikin?" So na yi wey that sister, whether na sister whatsoever, Sister Magdalene, make I give that kind of name. Sister Magdalene don carry Mabel, take am go give am for daddy and mami pastor, so that make e continue dey sell for market. As pikin go for daddy and mami pastor, the pikin continue for go school. But when pikin dey go school, before you wan go school, you don wake up like 4 o'clock morning. You work all the kind of work wey you fit work. You comot go the school. As soon as school finish, you dey come back. Dem dey tell you say, "Oh no, children's choir." As you get fine voice, no na so you go join children's choir. You be don first be inside children's choir. So you just get to come back. Just come make sure say chop dey house. La, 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 la. Ale, paf, go church, children's choir, practice, blah, blah, blah. As soon as you finish, go clean around. Clean the whole place. Clean daddy pastor yi office. As you dey bend down for clean office, na so daddy pastor dey see you. Na so daddy pastor dey so look you. Na so daddy pastor dey start dey lust. After all, mami pastor too be very busy. Mami pastor dey do yi own whatever. Na so no. Then Sunday, Mabel say e enter daddy pastor yi office. Daddy pastor be dey on top yi computer dey watch porn around 6 p.m. As daddy pastor, if daddy pastor no go want am make Mabel watch that porn, daddy pastor for see that pikin dey enter, e put off that computer. Daddy pastor no put off that computer. Daddy pastor continue dey watch yi porn, eh? Mabel dey try for clean. Small pikin, curiosity, no be go wan know wetin dey for that thing? Daddy pastor tell yi say, ah, make come shidon see am no. Daddy pastor tell yi say, e start dey groom the pikin dem. Dem dey call am say grooming. E start dey explain am for the pikin. The pikin dey just make so. The man tell the pikin say, no, make e shift, make e come corner. If even, no, na yi pikin no, but make just na so you dey just feel say e see as e dey stand so, say na so, so sometimes e be for yi for relax. E like for watch am so, because when e watch am, when e stand so, after e fit just masturbate, e no use the word masturbate, say after e fit just release, then, you know, a lot of all that work wey dey inside yi head so, all the problem dem for church wey e dey carry am so, na so e dey just take am release am. That pikin know wetin about that kind thing? That was inside church. No be na even say e take that pikin go some place. Whatever be the case, that pikin shidon for here. E come when ma staff dem be still dey. Dem be dey go. So dem see the pikin. The pikin no fit even talk sef. Most of the time, e just dey write na write. Na so yi hand dey shake. E dey cry na cry. If no be na COVID, I for hug that pikin. This thing dey see me too much. That mean say, in short, as e start so, e no stop. E no know yi who for talk. E go wan tell who? Yi friend dem for choir, e know wetin dem go talk. E go tell who? Madam for school, e know. E go tell who? E go tell mami pastor say daddy pastor don show yi porn, daddy pastor don touch yi, daddy pastor don tell yi say make e no worry, say when yi bobby comot small again, dem go do so so and so. E wan talk am say make dem do how with yi? Make dem send yi back for yi mami wey dey sell na for market, red oil, eru, kanda, nyamagoro, whatsoever. Make e go dey go do wetin? See, between fire and hot water, you want which one? Choose. And of course, before mami wan even give for pastor dem so, mami be don tire the pikin. Because the pikin too be don tire yi mami. Because for comot for house, you be at least dey sleep, you be at least dey chop, you be dey go school. Even if your mami and papa dem be dey fight, then your mami take you go, e leave your two follow back dem. Then na you get to wake up, do all kind of work. You no go vex? You no go dey catch fire? Then of course the mami frustration na so so on you wey go dey put am now. Beat you anyhow. Then go pretend say e be church member, e be elder for church. So no be na only the pastor. All those parents dem wey dem dey turn deaf eye, dem dey see how wey pikin dem dey just change for their front, dem no dey ask the pikin dem no nothing. If the pikin even try tell you, you go tell the pikin say, "Hey, hey, no talk. Hey, daddy no fit do so, bishop no fit do so, apostle no fit do so. No, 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 no. Abeg." So na so that pikin year one, e be just be na only touching finger, whatsoever, whatsoever. E start dey drop, e start dey no dey fit concentrate for school again. E start dey worry place, you know that kind thing. Dem put yi for, e repeat class 6. Dem put yi for Lycée Molyko, na Lycée Bokwango, na lycée which one o. Wahala, wahala, wahala. Dem see am say, "Nah, we better send am for village." But daddy pastor say, "No, if yi manage am, yi go talk to yi. Na you be pikin yi problem, but na the very you wan talk to that pikin. Na the very you wan pray for the pikin." Shame. Na so now year 2 just bad. E start take pikin dey go na auberge dem. Start take pikin dey go na different place dem. Sometime na only for inside office e go rape the pikin. Tell the pikin say e dey pray for yi, say make dem go for mountain. Say, oh, e like the pikin yi voice. Any place wey dem invite am or any place wey e wan go, na yi own lead choir member that e dey carry am dey go now. The pikin just start relax, talk for yi heart say, "Ah, as long as e dey even give me my small money, as long as e dey, I mean, as long as," because now so, no, dem no dey ever give work again for house, because daddy pastor dey tell mami pastor say no, e get more responsibility dem for office and this and that. So no, and this and that. Yeah, mami pastor sef don start tire the man sef. So when e dey do yi own too, na wetin for outside too. So the marriage na just management. That was how many? 14 years. That wey that pikin come reach 15 years, e carry belle for daddy pastor. As e carry belle for daddy pastor, e be fit hide am again? E be fit talk say wetin? Mami beat am sotey, "Who give you belle?" Pikin no fit talk. "Who give you belle?" Pikin no fit talk. "Who give you belle?" Pikin no fit talk. Yi mami say, "I no fit keep you again. I go send you for Mbengwi." Na yi wey yi mami carry am send am for Mbengwi. Inside all that suffer and everything, that pikin, that belle come comot. Or na blessing or na curse, I no know how to call that kind one. So as that pikin go Mbengwi, so uncle come sorry the pikin, keep am. The pikin just manage, manage sotey dem put am for boarding school. E wan just make 16 years, 17 years, ale, na some classmate that again for yi back. "I no want am, I no want am." "You must want am." Number two person. Wusai this exposure come start? E no dey start na for church? That pikin dey so, no be na only that classmate don try. E say even last year for this Douala, some man try again. That pikin na just 20 years. Wuna hear me pikin yi story? Wetin dey fit want? Well, that pikin just be that e no even know wusai for start again for the whole thing. At the same time, e want relationship. At the same time, e no know yi how for deal with relationship. If e even get close to some person, but if dem wan just, e no dey there. Even if you tell yi say no, God don talk, say God talk which thing? When the very person wey dey preach God na the very person wey chakara yi, which God again wan talk say wetin? Wuna wan tell that kind of pikin dem say wetin? Wuna go see some of these pikin dem for outside, so wuna dey call am say strong head, promiscuous, whatsoever, whatsoever. Who spoil dem first? And it is so betraying say person wey e dey stand, e dey preach, e dey hold that Bible, na the same person e dey teach you how for watch porn, e dey teach you how, e dey tell you some kind of language dem, masturbation, whatsoever. Ah, I be don be for some church Sunday, some young boy come. E say e get spirit of homosexuality. Dem say dem go deliver yi that day. I say deliverance be wine that day. I no know whether that boy ever come be finally delivered. Me, I no know me o. I no be dey inside that inner circle because I don talk my heart say, ah, abeg, make e worry people their life. You must deliver person from all thing. Some one say, oh, na masturbation, spirit of masturbation. Dey say dey go deliver. Deliver sotey take am go inside private room. Who know whether the deliverance go continue for there or na different thing go continue for there o. Me, I no know me. But I know say that people their hand no clean. Because me so, I don follow some. I know. E never even ever stay say some one be dey talk talk for me for Facebook. I dey wonder say, ah, you no be man of God? You dey talk for me? You dey hear as I dey talk talk so for Facebook, so you dey talk for me? You wan do wetin with me? You no dey fear say I fit even use you sef as example? No be na say we be married, but I just talk am say, how you go do dey talk for me? I'm a sinner now. I be Mary Magdalene. Why you dey talk for me? You wan change me? Abeg, go find your equally yoked person o. I'm unequally yoked with you people. Complete. No be na even for pretend. I am unequally yoked. Wuna carry am go. Too much hypocrisy. Pharisee dem so for outside. Na which nonsense that? I go talk. Okay? Touch my anointed. I no need anointing. Wuna carry the thing take am go. Time I be dey for place wey dem be dey put hand for my head, wetin happen for me? See place wey I dey today. Wuna fit say wetin, say God no dey with me because I no dey under some person yi canopy or na under some person yi garment, under some person yi mantle or under other thing dem. See eh, if I respect you, I go respect you because of you. No be na because of the title wey you get. People dem dey sef wey dem get bishop title, I no dey call am say bishop. I no care. Person no call me barrister, I care? I no even want am sef. Na the title that wey the world dey give, but if dem no give am, I will still be Mark, I will still be doing what I'm doing. No be na title. I don pass the exam just because you need to qualify for take am do some certain kind things dem, but abeg, no call am so. Some people dem go make like say if you no call am say bishop, minister, apostle, or na which one, which one, which one, something go happen. Some of dem na so dem go dey beat their woman dem for house. Some of dem dey abuse their own pikin dem sef sef for house. All kind of abuse, especially sexual abuse. I say if you abuse a child, you rape a small child, wetin you mean? No be you mean say you don kill that pikin? Which future that pikin go get? That wey I be hear some 70-year-old woman for Ghana dey talk about thing wey be happen for yi time be 7 years. Na there wey I confirm say that thing dey so e no dey go. That trauma no dey go. That is 70-year-old woman wey don be minister for Ghana. E don marry, e don born pikin, e don tour the whole world. E dey talk, e dey cry. E say e no wan go for yi grave with that thing because e don overweigh for yi heart. Wetin wuna wan talk? I get some my auntie dem wey dey white man country, dem don tell me their own story dem. We don cry together. Then dem don feel better. Say dem don at least talk sotey some person even hear, sotey some person even tell dem say, "Ashia, it was not your fault." Because some one dem go wan jump down and say, "Hey, wetin make baby dey wear go church? Hey, la la la." Even day wey that pikin come shidon for here, e wear correct clothes. No be na like this man always some one time go even wear short or bumper or destroy or whatsoever. So unfortunate. I no get that kind of platform, I no care. But one day, one day I go get that kind. And I go talk am, and I go continue. I be activist, no? Human rights. That pikin, e no be deserve am at all. That was pure violation of that child's right. Right to safety, right to everything. If na even some illiterate mami wey e dey work na farm for village sef, maybe you no go even know you or you no go fit understand. Because that wey Mabel talk say e deny for talk man wey give yi belle, because that wey e be don even want for tell yi mami say e dey so e no wan stay again for daddy pastor their house. Yi mami beat am na beat am. Yi mami carry yi go back again for that same pastor say, "See this pikin o, e surely be possessed. E dey talk say e no wan stay for here again. With all wetin wuna dey give yi, eh? E dey repeat, wuna dey only pay yi fees, wuna dey give chop. E don sleep some day wey e no chop?" Dem say no. La, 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 la. Let's pray for her. Pray, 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 pray. The very wuna wey wuna dey spoil the pikin, the very wuna dey pray for the pikin, put those same dirty hands on that child, so that make e even get some of that your spirit, even start like the things dem na like am. Happy Sunday, my sister. For 2 seconds of pleasure, e go take a lifetime to unwind am. Because the flashbacks, e no fit stop na now. And then the breach of trust, Dem abuse. When that pikin know say person wey e be get to take me like person wey be get to be for me like my papa, na yi abuse me so. Wetin that pikin wan ever trust other person again? Wetin that pikin wan ever hear from any other man of God or woman of God or anything again? Some people, dem no dey even fit cope again. Dem no dey fit get healthy relationship because dem don lost dem complete trust. So even if dem want am, so their subconscious now, their amygdala has been so messed up. So e dey just send na the wrong messages to the frontal cortex. So you no dey even fit for understand again how for manage, whether for laugh or for frown. You see some person go just be so. You know, if you work, all work for house, all thing, but if you just touch yi, hey, wuna dey sleep for night, e just wan sleep. E dey pray na say make you no touch yi that night, because e no know how e go react. And then some one go dey so, even for tell you thing wey be happen for dem, dem dey fear, because if dem tell you, you go drive dem or you go do how? And also other girl, this one yi own sef na nude, no be na pastor, but na nude. Some boy be dey threaten for put yi nude for social media. Fortunately, e be get some boyfriend wey the boyfriend over like yi. So I ask yi say, "You don tell the boy?" E say yes. I say, "Wetin the boy talk?" E say the boy talk say e go stand by yi to the end. Say make e tell that man say make the man put the nude. I tell yi say, "Ah, you even get man wey go stand by you, make the man put the nude, you dey wait wetin again? Tell yi make e put am no." So time wey the boy send yi the next message, e tell the boy say, "Put am." The boy put am. Wetin happen? As I be talk so, I take yi parents, yi uncle dem, 'cause na orphan pikin. I take yi uncle yi number, I call the uncle, call the aunty, explain am for dem. We talk, we talk, we talk. I say, "If dem see am, wetin go happen?" Dem say, "Ah, na yi life, na yi skin. Wusai our problem dey?" I say, "You see, those are the people who matter. They believe, they know that you have erred and stuff, dem no go crucify you. So forget about am. But next time, no fall that kind of social media love again and all of those kind things." That was one lucky girl. How many dem dey? Especially when e concern man of God now. You wan talk am for which your mami make e believe wetin? Man be fit talk make mami believe say wetin for inside, or make mami do wetin? So today so, that pikin no dey talk with yi mami. E no, of course, yi and papa their road be don cut since. Yi and the siblings their road too be don cut since. You wan relate how with that siblings dem wey dem take you away from dem? So dem continue for stay dem at least in that secure environment. You comot go be na work girl or na whatsoever. Then your life go take that kind of turn wey e don take am so. Which kind of relationship wuna wan get again? Make dem understand sef say wetin. Because if e be 20, e be wan go wey e follow back be dey 8 and 5. So if e dey 20 years today, 5 years difference, that mean say e follow back go be 15. The other one go be whatsoever. E wan tell dem wetin sotey dem go understand wetin about yi life? E see say dem still struggle for understand. Just imagine, imagine the destruction, not only to one person, but to the person yi entire family and even the community. I say, time wey my pikin be dey go boarding school, me I write yi, I tell yi say, because I no be dey Cameroon. I say, "My son, under no circumstances, make I hear say you be man servant." Ephesians 5:22, women should submit. Wife to, no be so? Na ever dem that no. No, dem dey ever see na part wey e sweet dem for inside the Bible. I go go my own Bible school, I study that Bible. No man no tell me about Bible again. Wetin I dey focus on sef na love. I no even need to read am. I don already see place wey e dey for Bible. That is all. Because when you love person, you no fit harm the person. You no fit do unto another what you don't want to be done to you. You no fit. So then you no even need to go church make some person tell you wetin to love somebody is. Because if you love yourself, then you go easily understand say you no fit hurt another person. See yourself in another person. E stop so, no? I no know how to wrap this matter again. I don just tire the thing. I feel so bad for that small child. I no know whether of all the small small pikin dem wey I don work with am, I no know. This particular one, I feel so bad. If way be dey, I go take am for my house because e dey now sef so e dey hang out sef na with some e friend, whether na for Misoke or na for wusai here o. The particular relationship wey e dey even cry for now sef so, e don first broke up. So I wish I be get this shelter wey this pikin fit just come stay dey, just stay dey so, just take am work on himself. There's no self-esteem, no self-confidence, nothing, nothing, nothing. E say e don tire yi life, e don tire yi life. And I fit even just imagine small how person fit tire life. E say e just reach out to me so because e just talk for yi heart say, ah, if some small hope dey. No be na my friend for Facebook o. E just type am say e dey find psychologist, e dey find therapist. E say e don hear about the matter. E say, "Aunty, I don't have money." I say, "Don't worry, come." Because it was just so touching. I wan take which kind of money for that kind of small pikin? Ah. Any man here do yi own. Man wey e know man of God, me, I dey so I no dey fear place o. I no even wear my eyeglass today for cover my eye, nothing. I no wear am, I no care. The one wey get horn, make e come stand for my front, tell me if I call yi name or if I talk am. I don even write name for some church, but even if I can't know sef, I go go talk am. That time I go buy the case, take am well and proper. You wan take me go court? Allez, begin dey go. That no be problem. Dem go go hide behind cassock, behind title, behind whatsoever, up the mountain, down the mountain, in the valley, prophecy, whatever, anointing, la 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 la. Begin dey mess around the whole place. Only inside the church sef sef, na so the crisscrossing dey. You dey just hear na kongosa, kongosa, kongosa. E woman wan over dey come come so because e story be don fly. Say all man for this church so, all this girl wey dey see am so, all this woman dem so, you see that sister, you see that sister, you see that sister. Eish! I no even know if I be even dey fool around any of that kind of environment dem sef. But anyway, I be get to go see am. So that man wan dey talk, I dey talk na to me too, I don take my eye see am. How people dem dey mess around. People dem dey jealous each other. People dem dey envy. People dem dey gossip. People dey do all kind thing. The same thing wey dem talk say make people dem no do, dem dey do am for there 100%. Ish! Wuna no go even leave small pikin dem make dem grow. The reason why I be volunteer for go Bible camp na because say for teach for there. I be wan be with my pikin dem. No be na because say I be really lack thing for do with my time. No. I be wan be there myself. I no trust nothing. I deny. Nothing, and e no go happen again sef. But I deny. Eish. Wuna care, wuna begin dey give wuna pikin dem. Wuna begin dey send dem for father house. Wuna begin dey cook fried rice, dey give dem flask make dem go give am. Wuna bake cake, give am make dem go give am. Eh? Na thing wey I be grow up doing. So I know, I dey talk am. Some pikin dey wey we grow up with that pikin. We grow up for around Marché Central side dey small, some small time. That pikin be be na mass servant. Mass servant. The way that pikin be like am, eh, like my late brother too. Dem go go Sunday so, serve mass from 6 a.m. mass to 6 p.m. mass. After dem serve, dem go father house. Father house, comot come back. That wey that pikin go reach university, we start hear na hear say that pikin e own na side side. I say, eh, huh? Any man start talk, whoa, we go pay. Wow, oh, people dem cut rope. Oh. The pikin come comot yi this country go yi, whether e go na which country for Europe o, or na Holland, or na which side o, just go continue yi life for there, simple. No be the same parents wey dem be don cut yi out, dem bring am back again, dem wan do how? You go throway your pikin? You go throway your pikin because na one, na side by side, you wan do how? You know wusai e comot? Na today wey I dey really think am, like, as an adult, say, who know who start teach that pikin that thing? Who know? Who know? Maybe the pikin no fit just talk because e no dey even fit go church again sef. I dey tell wuna person wey I know. Ah, nah. Small pikin dem so, secondary school, na how many? Call that school dem, all that boarding school dem for up that wuna Bamenda dey, wherever. Call am. Call dem. We dey want dem for Douala here, all side. Na God, my pikin. I no wan hear say you be mass server. Just shidon na for back so. If dem do anyhow, shidon. Just even make like say you know anything sef. I deny. I fight am. No push my pikin for front, leave my pikin. So time wey I come, other pikin say e no wan go back home. So I say, "No, no, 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 no more. Comot, come." Hey, make my pikin be dey, make I see am so. Na for comot, comot go stand. Small time person start bring am close, close. Small time start spoil me pikin, teach am bad fashion. How many young boys dem dey wey dem don develop porn addiction, masturbation? How many? E start for which side? For scout camp, for Bible club, for Bible camp, for this place, for pastor office, for father yi closet, for presbytery, for which side, for which side, for which side? Outside don spoil, inside don spoil. You be feel say you fit run go church with your problem. But na the church that. The other day I be dey for some panel, dem dey ask me say, so we dey only talk say therapy, so people dem no fit even go church again with their problem dem, mental health problem. I say, ah, maybe na for there wey the problem start. People dem start laugh. Ah, my white man friend dem, maybe as dem don over give dem up on the church thing, so dem no fit even imagine how for we for here na instead the climax this now. Bah, bah, bah. So I tell dem, I say sometimes e be na for there wey your frustration dey actually start or amplify. So you wan take that very problem, go back for place wey e start or e amplify, make dem tell you say wetin for there. No be dem go just tell you say step up, pray more. Some church dem dey tell person say make e step down? No, dem dey only tell you na say, no, okay, we will do a novena, whether we will do a novena, or we will do a special fasting, or we will do a this, or we will dedicate, or we will bring a seed, we sow a seed, blah, blah, blah. Na all that. Wetin again dem wan tell you? Na that one go make am? Dem go pray for you. First of all, mental health, for example, no dem tell say na spiritual, demonic possession. So when you go for church, say you get problem with your head, no be na only for pray the problem away? Dem wan do how? Dem wan talk with you again say wetin? Dem learn am for some school? Dem do how? People dem no dey wey dem dey comot, dem don drop out from one, anyone. In short, dem just get that gift, say na God give dem, God call dem. Dem just start church. Small time, all man go call am daddy. All man go now start dey kneel down for front. Whether you get PhD, you get which one, you get which one, oh, no. You obey, you listen, you this, you that, all that doctrine and indoctrination, all. So e easy when dem say bring your pikin, no be you go carry the pikin go? You know say you dey carry pikin go for safe place. How safe? How safe? Shame on you, man of God. Shame on you. I never hear about woman of God dey spoil small pikin. But when I go hear am, I go talk to say, shame on you, woman of God. I don hear about woman of God and a man for outside, side guy. I don hear. I don see am sef for YouTube. No be for Cameroon, but I don watch that one. But for say woman of God and small pikin, maybe na because woman dey remember say, hey, e fit be na my own pikin. Woman dem get that kind of heart. But the men dem no care. Pedophilia dem na who dem? No na man pikin dem? Whether you dey even do how for take am get even erection for front small pikin o. Sotey you dey even sleep am, no shame. All that, I never hear one case of a woman raping a 3-month-old child, a 3-year-old child. Because for woman, the pikin get to get at least some small thing dem wey you fit even, unless na babysitter wey e dey finger or e do all that kind of thing, that na different level. But for say rape pikin, penetrate pikin, ruin pikin, tear pikin, na dem be tear that small pikin sotey dem get to operate am four different times for take am fix am. That's only physical fixing. Psychological fixing na another level that. Na who dem? After dem go start run their mouth for here say we dey only talk na man pikin thing dem. Wah, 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 wah. Abeg. Ma go me. Whoever. Thank wuna no. I no care. Any man wey watch am after, yeah, think your own the way you wan think am. You write comment, I like am, I reply, I no like am, I ignore. I no get me time at all. Me, I dey do na my own, na my own this. No be na all man be like the way wey John the Baptist be dey preach, eh? No be na all man be like Jesus. In short, na who dem even dey shout crucify? So I no care. When my time reach, me too, I go go. I go don do my own part. That is all. So I go just continue so. I go just continue for shame am. And I no care whether 1,000 view, 10 view, five comment, zero comment. All that one so nothing. No be na for this thing wey I no dey monetize am. I no give me time. I just talk my thing, talk am begin dey go me. Any man take am do anyhow. I get my different hustle dem wey I dey hustle take am get my money for dey. So the ones I dey just talk na talk. Whether wuna come follow me 1,000 o, 5,000 o, comment o, no comment o, je m'en fous. Some other matter come, my head click, talk about it, I will talk about it. Wherever, any platform wey I like, I fit create, I don get am plenty. Anyone, Facebook page, YouTube channel, LinkedIn, WordPress, whichever one, Joomla, anything wey I like, I fit do am. So if some man yi head dey kick, e fit even talk something sotey Maria Banga start think about am, begin dey waste na your time. I no care at all. You wan come inside my inbox, begin dey come. One day I go screenshot am, I put am again for dey. I tell wuna say wuna continue dey waste wuna time. So now I dey for some group, I write something for that group. The person waste yi time, carry am go tell my mami. Make my mami do me wetin? Okay, well, if people dem dey wey dem like go pray, wuna pray for Mabel. Happy Sunday, God bless us all.